Саха санаата модун, олоҕо ураты көстүү. Киниэхэ толкуйдуура барыта табыллар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги күөх экраҥҥытыгар саха сатаабата суох биэрии. Бүгүҥҥү таһаарыыны мин Софья Наумова ыытабын. Биэриибитигэр Эҥсиэли хоччотуттан ыалдьыттыы кэллэ Татьяна Филиппова. Татьяна бу курдук олус кыраһыабай көстүүлээх куукулалары оҥорор дьарыктаах. Биэрии устатын тухары ол туһунан кэпсэтиэхпит, санатабыт, биһиги быһа холбонууга үлэлиибит. Онон ыйытыылаах буоллаххытына, Макс сыһыарыыбытыгар суруйуҥ уонна бүгүҥҥү кэпсэтиигэ кэпсэтиҥ. Үтүө күнүнэн, Татьяна. Дьэ, Татьяна, бастатан туран, бэйэҥ тускунан кылгастык биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсииргэр көрдөһөбүн. Мин Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Билигин Хамаҕаттаҕа саха-француз лицейигэр математигынан учууталлыы сылдьабын. Түөрт кыыс оҕолоохпун. Уонна бу иллэҥ бириэмэбэр куклалары тигэбин. Татьяна, мин билэрбинэн дьэ эн оҕо сылдьаҥҥын уруһуйдуургун олус сөбүлүүр этиҥ дии? Оҕо сылдьан наар кумаха кукла уруһуйдаан, кырыйан оонньуур этибит. Үчүгэй баҕайы уруһуйдьут эдьиийдээх этибит. Үһээ Бүлүүгэ Тома диэн ол эдьиийбитин кытта наар ото онно киниттэн да уруһуйдуу үөрэммитим буолуо. Онно маамам эмиэ уруһуйдьут, ол иһин били дурносенан хөбүлүүн. Именно били кыыс кыргыттары уруһуйдуубун. Уонна дьэ биһиги көлүөнэ маннык кумахы куукуланан оонньоон улааппыппыт дии. Биһиги аҕана бу курдук куукуланы оҥорбот этибит. Бэлэм маҕаһыынтан атыылаһыллыбыт оонньуурдарынан биһиги оонньооммут оҕоһааспыт ааспыта. Онтон Татьяна дьэ эн маннык кукланы оҥорбутуҥ арый ыраатта дии. Аан бастакы кукланы оҥороргор дьахантан үөрэммиккиний? Бу кукла оҥорор санаа эйиэхэ хайдах үөскээбитэй? Үһүс оҕобун 2014 сыллаахха төрөөн бараммын, онно дьэ били интернет ситимэ кэҥээбитигэр онно интэриэһиргээн киирэн барбытым. Хайдах атын кыргыттар тигэллэрин көрөн киирэн барбытым. Уонна бу бастаан оттон боростуой оҕус куклалары тигэр этим, онтон бу мастер-класска холобура московскай мастерицаҕа үөрэнэммин, бу ол хаҕана бу баттах эйин диэн суох, ол иһин бу баайы хабынан эҥин тигэн бу холобура хаҕалаабытым. 2014-15 сыллаахха хаҕалаабытым. Уонтан тахаһыл буолбут эбитчи. Ону аан бастакы куклаларыҥ дьэ бу маннык кыракый эбит буоллахтарына билигиҥҥи куклаларыҥ арыы улахаттар дьэ ону киһи маастарыстыбата маннык ыһылаайы үрдээн иһэр дуу эбэтэр хайдах дуу? Ото өр баҕайы тохтуу сылдьыбытым. Диэт 17-18 сылтан тохтоон баран бу быйыл саас саҕалаатым. Диэн заказ биэрбитэ. Ону хоо мин олох тикпэппин иҥин диэбитим ону. Хоох олох концерпар тигэҕин хэттэ куукуланы диэбитэ. Онно сөбүлэспитим. А так Даша бэйэтэ ырыаһыт дьон эмиэ били талааннарын арыйар талааннаах эбит. Ол онно арыйбыт быһылаах төптөрү талааммын. Татьяна Антон, дьэ, бу эн оҥорор куклаларыҥ стиллэрэ туох диэн буолалларый? Кукла арааһа элбэх дии. Холобур, лол кукла диэн баар, Барби кукла баар. Отон бастаан тигэрбэр бартын боруобалаабытым. Трикотажнай да куклалар тигэ сылдьыбытым. Оттон бу билиҥҥилэр холобура более нежнайдар, более утонченнайдар. Уонна бу таҥастара ин уһуллар. Баттахтарын иһин бартын бэйэм хабынан тигэбин. Сирэйдэрин акриловай красканан краскалыыбын. Аты интерьерная кукла диэн буолар. А так оонньохторун эмиэ сөп. Маннык дьиэҕэ киэргэлдэ курдук ууран туруохха сөп. Биитэр буоллаҕына киһи оонньуон эмиэ сөп буоллаҕа. Дьиэ оччотугар. Онно Татьяна дьэ бу кукланы оҥороргор эйиэнэ холобур атын маастардартан туох уратылааҕый? Маннык кукланы оҥорор киһи биһиги республикабытыгар элбэхчи. Онуоха дьэ ким эрэ иһигэр каркастыыр, тимири туттар, кумаахыны угаар, онтон эн куклаларыҥ дьэ хайдах оҥоһуллан бу күн сирин көрөллөрүй? Оттон бастаан буоллаҕына бу туох выкройканнан, оттон выкройкам эмиэ бэйэм киэнэ индивидуальнай буолар. Холобура бу өйдөөн көрдөххүтүнэ тобуктара эн токуруйбут курдук буолар. Уонна бартын быһан бараммын тигэбин. Синтепух маннык шарики ыгыччы уган баран. Онтон дьэ бартын холбооммун, бу холобура илиитэ атаҕа тимэххэ туох халыҥ сабынан тутулла сылдьар холобура туллубатын диэн. Уонна атаҕа илиитэ хамсыыр холобура. Краската имээнэ уһуллан хаалбат. Специально для ткани диэн красканан тигэбин. Ону бу тигэргэр холобур истэнэр бас холобурлаан дии илиилэрин атахтары Да, именно онтукатын бу швейная машинканнан. Онтон бу уже тарбахтарын иин бартын уже бэйэм илиибинэн хабынан холбуубун. Онтон бу материала ханнык материалы Татьяна? Материала холобура хлопок буолуон сөп, бязь или поплин. Аны холобура маннык дьүһүннээх таҥас булбатаххына чэйинэн холобура кырааскалыыллар. Оннук чэйинэн кырааскалыырга эмиэ мастер-класс ыламмын үөрэммитим. Онтон бу кэлин эмиэ маннык дьүһүннээх таҥас буламмын бу билигин готовайынан тигэ сылдьабын холобура. Онтон чэйинэн краскалыырга хайдах дьэ бу чэйи туттабытый? Пакетированный чайы тазикка холобура чай оргутан баран куталлар. Онтон уже били таҥаһы маннык уган хэринэн олох били без разводов буоларын курдук уган баран ыйаан куурдаллар холобура на прищепках олох идеально чтобы красканарын курдук. Оччотугар дьэ бу таҥаспытын маҕан материалы краскалаатахпытына чэйинэн краскалаатахпытына бу курдук өҥнөөх буолан тахсар буоллаҕа. Онтон дьэ бу дьэ тиктибит, иһигэр ол баатабытын уктубут, онтон халгыы дьэ бу хирэйин краскатыгар барар буоллаҕыҥ дии. Хирэйин краскалыыбын. Бастаан харандааһынан туох курдук оҥоробун, онтон краскалаан бараммын үрдүнэн лаахтыыбын, уһуллубатын курдук. Хирэйдэрин эрэ лаахтыыгын да? Харахтарын эрэ лаахтыыбын уонна уостарын. Уонна тугу да лаахтаабаппын. Уонна бу холобура румяна ин атын уже тугунан краскалаан биэрэбин ити. Сухой красканан краскалаан биэрэбин. Онноор бу кукулалар биче бу курдук кулгахтайым буолаллар эбитчи. Кулгахтарайым барта бар. Дьиҥнээх туох атын маннык атын ураты оҥоро сатыыр буллаам дии. Ото баттахтарын хайдах сыһыараҕыный эми тэҥҥэ тигэҕин дуу биитэр килиэнэн туттарыахха сөп дуо? Онтон килиэнэн иин туттараллар, мин буллаҕына хабынан тигэбин. Килиэн диэни бile хайыы хатаабаппын улаханнык. Сэҥээрбэппин аха. Барыта бу оҕоонньууругар натуральный, натуральный буолара ордук буоллаҕа дии. Бу көрдөхпүнэ куклалар дьэ атах таҥастаахтар. Бу атах таҥас буоллаҕына именно кукла били турарыгар диэн заказтаан ылабын. Или бэйэм эмиэ тигээччибин холобура. Бу таҥастарын эмиэ бэйэҥ тигэҕин дии Татьяна? Таҥастарым бартын бэйэм тигэбин, баайабын. Уонна холобура комплекте хас да набор эҥин уган биэрэм холобура. Либо маннык кынаттаах, короналаах холобура оҥоруохпун сөп, либо бу вязаный таҥаһынан бу бэйэм баайабын, либо маннык араас платье тигэн, эбэтэр бу маннык холобура постельный туохтаах комплектаах оҥоробун. Оҥорон биэрэн. Татьяна, онтон дьэ бу кукла уобараһын толкуйдуургар киниэхэ аат иҥэрэҕин дуу, биитэр бу ылбыт киһи бэйэтэ аат толкуйдуур дуу? Ылбыт киһи бэйэтэ аат толкуйдуур. Мин аат иһин толкуйдаабаппын. Ону холобур киһи оннук тугу эрэ оҥоролорон, уруһуйдуолорон, кумах кукла оҥоролорон эҥин хадьар маннык кэпсэтэр курдуккун дии, оннук иһин буолан ылар да. Ото оннук иһин буолан ылар аха. Ото куклаларбын барыларын сөбүлүүбүн. Холобура таҥыннарабын, улартабын таҥастарын, образтарын талабын өр баҕайы холобура. Бу киниэхэ холобура вечерний бассаар, бу киниэхэ бу маннык более молодежный бассаар диэн көрөммүн талабын холобура. Ону хырайдарыттан харахтарыттан көрөн талаҕын дуу, биитэр бу баттахтарыттан эҥин таһаараҕын дуу образтар? Баттахтарыттан, аhaa, сирэйдэриттэн. Төһө хайдах диэн более нежнайга холобура более нежный таҥас хайабын, более броскай буоллаҕына уже более броскай оҕус таҥаһы токкуйдуу сатыыбын. Онтон сахалыы таҥастаах, хахалыы дьэ бу хирэйдээх харахтаах эн кукулалар бааллар дуо Татьяна? Эн оннуктар оҥорбутуҥ дуо? Отон быйыл оҥоро иликпин, атаак оҥорооччубун. Туох хаарчаананы туох эмиэ оҥоро сылдьыбытым. Кыһыҥҥы холобура жених невеста диэн образтары эмиэ оҥоро сылдьыбытым уоллаах кыыс. Олоҥхо геройдарын эмиэ оҥорбутум. Уонна бу манна көрдөхпүнэ, холобур бу куклалар харахтарын өҥө да буоллун, көрөн тураллара да буоллун, бэйэ-бэйэлэрин кытары улаханнык майгыннаспаттар дии. Улаханнык хим биир атын соҕус тахсар. Тахсар. Хим биир наар уларта хатыыбын эксперименныыбын. Холобура маннык уруһуйдаатахпына хайдах буолуой диэн. Ол иһин наар уларыйа сылдьаллар аһа. Наар биир табыллыбат хайдах даҕаны. Оччоҕуна дьоннор курдук эмиэ бу кукулалар тус-туспа хирэйдээх харахтаах буолаллар буоллаҕа дии. Таҥастар эҥин. Татьяна онтон дьэ бу дьарыгыҥ эйиэхэ тугу биэрэрий? Холобур биэҥ учууталгын, элбэх оҕолоох ийэҕин уонна дьэ быыс булан бу куклалары оҥорор эмиэ бэйэтэ туспа үлэ буоллаҕа дии. Эйиэхэ дьэ бу дьарыгыҥ тугу биэрэрий? Оттон бу хобби курдук буоллаҕа дии дьарык. Уопсайынан маннык киһи бэйэтэ эмиэ хоббилаах буолуохтаах, киһи бэйэтэ сөбүлээн дьарык буолуохтаах дии саныыбын холобура. Мин урут олох хатаан тикпэт этим. Онтон бу холобура бэйэм баҕабынан, бэйэм баҕам күүспүнэн бу холобура тигэ үөрэммитим. Оччотугар киһи баҕалаах эрэ буоллар, бу курдук куклалар эҥин оҥорон таһааран сөп Киһи баҕалаах эрэ буолан наада. Мин олох тигэр талааным суох дии саныыр этим урут. Нэһиилэ ол штораны эрэ кыччатар. Онтон Татьяна дьэ бу биир кукула күн сирин көрөрүгэр төһө күн нааданый? Тарааһынай күн буолар сорох биирдэ эмит холобура ыйы да быһа тигиэхпин сөп биир куукуланы сороҕор ый иһигэр үс да куукуланы тигиэхпин сөп чэ холобура бэйэм бириэмэбиттэн эмиэ били аттаран тахсар. Онтон бу биир кукланы көрдөхпүтүнэ дьэ бу илиилээх, атахтаах уонна маннык киэбэ төһөлбөх буоларый? Киэбин оҥороргор. Киэбин оҥорорго кыра. Кыра да. Онтон материал иһин аҕыйах барар. Ай материал аҕыйах барар да. Онтон хаамай устуга дьэ бу куклан оҥорор туох хаһытар эбит диэханыгыный? Саамай устуга оттон бу именно тугун кукланы бэйэтин тигэрэ хаамай устук буоллаҕа дии. Хатаан туруо дуо, суох дуу, холобура, оны эмиэ хатыахха наада холобура. Илиитэ эмиэ холобура пропорционально эмиэ бартын сөпкө быһан, аккуратно тигэн. Сыыһа тиктиҥ даҕаны холобура сирэйин туора баран хаалар диэбит курдук ол иһин олох сэрэнэн тигиэххэ наада. Онтон исэнэр массыынаҕын дьэ ханнык туохха туруораҕыный? Хаамай кыракый иҥнэтигэр туруораҕын да? Саамай кыракый иҥнэтигэр туруораҕын. Онтон хапкар ханнык аһабы ордук туттаҕыный? Сапка обычный саптары туттабын. Любой ткани киирэн холобур алабын саптары. Туох прочный оҕустары холобура эти туохха оҕуруоҕа эн тутта хатыыбын холобура. А так любой сап бассар. Уонна обязательно бу таһыттан холобура көстүбэт ити ПВА клей диэнэн биһэн биэрэбин, оччоҕуна адьаммат. Холор бу көрдөххүнэ бу манан тигиилээҕэ биллибэтти, сиик көстүбэтти. Э уонна дьэ бу тарбахтарын эмиэ бу манан тарбахтардаах диэн бу курдук Татьяна кып-кыракый сиктэри түһэрбитин киһи маннык болҕойон көрүөн сөп эбит. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа холбонууга үлэлии турабыт, онон ыйытыылаах буоллаххытына, эһиги маннык кукланы тигиэххитин баҕарар буоллаххытына, биһиги Макс сыһыарыбытыгар суруйуҥ уонна дьэ Татьянаттан сүбэтэ, амата ылыҥ диэн этиэбин. Татьяна, онтон дьэ бэйэҥ оҕолоруҥ маннык кукланы тигэллэр дуо? Кинилэр туох дьарыктаахтарый? Оттон оҕолорум эмиэ дьонун батан диэн диэххэ сөп уруһуйдьуттар. Биир оҕом онтон ийэм курдук буолуохпун баҕарабын диэн тигэр, оонньуурдары тигэр, кини плюшевай. Бэһис кылааска үөрэнэр. Уонна оттон биир оҕом холобура комикстары уруһуйдуур, биир оҕом буоллаҕына оттон туох уонна компьютернай били приложениеларга уруһуйдууллар холобура. Аныгы Кумааҕыга эмиэ уруһуйдууллар. Ate уруһуй арааһын барытын уже билэр оҕолор. Татьяна, бэйэҥ математика учуутала идэлээххин. Онуоха дьэ идэҥ бу куклалар эҥин оҥороргор тугунан эмит көмөлөһөр дуо? Атын, конечно, көмөлөһөр, потому что эмиэ барытын суоттаан, семь раз измерь один раз отрез дииллэрбит да. Тутан турукка. Ол иһин обязательно көмөлөһөр буллаҕа дии. Туох суот учуот барыта төһөнү бараабыккын, төһөнү кырыйбыккын барытын суоттугун. Холобура, онто эмиэ көмөлөһөр, плюс буолар. Онто бу материалыгар холобур маннык үрдүктээх куукулаҕа төһө элбэх барарый? Бу маннык холобура биир метрэ таҥастан элбэх баа куукула тахсар. Холобура уонна синтепух эмиэ биир маннык мешок ыллахха эмиэ элбэх баа куукулаҕа тиийэр холобура 5-6 куукулаҕа спокойно тиийэр. Холобур киһи бу курдук куукулалар тигэн чугас дьонугар да бэлэхтиэн сөп уонна дьиэтигэр сувенир курдук ууран туруон эмиэ сөп буоллаҕа дии. Татьяна, мин билэрбинэн дьэ эн куукулаларыҥ араас дойдуга эмиэ тахсыбыттара. Онуоха дьэ кимнээх эн куукулаҕын ордук эҥээрэн ыллыларый? Ото ордук араас киһилэр куклам куклаларым Францияҕа тиийэ тиийбиттэрэ, Москваттан да хакаастаабыттара, Америка блогер кыыһыгар, хаха кыыһыгар эмиэ тигэн ыыппытым. Тон үксүн бу, конечно, саха иһигэр ылаллар. Уонна дьэ бу куклалары өссө сахалыы маннык таҥастаан биэрдэххэ эмиэ дьэ бу биһиги Хахалы эмиэ образ оҥорооччубун. Хахалыы даҕаны, вечерний даҕаны, повседневный да образ оҥоробун холобура. Уонна бу көрдөхпүнэ оһорох таҥастара баайыылар эҥин дии Татьяна. Онуоха дьэ бу кукланы оҥорор буоллахха киһи иистэнэр уонна баайар. Бардым бара хатыахха наада. Хатыахха наада. Баайыахха да наада, истэниэххэ да наада. Краскалыахха да наада. Краскалыахха, уруһуйдуохха да наада. Ол иһин тугуҥ барыта хайдар диэбит курдук. А так мин эмиэ бытаан оҕустук баайабын, но бу кукла платьетын эмиэ баайа, эмиэ мастер-класс ыламмын үөрэммитим. Уонна дьэ бу баататын кытаатын кытаанахтар дьиэ бу куклалар. Ону хайдах төһө күүскэ эмиэх наада дуо эбэтэр хайдах Ото холобура маннык улахан баҕайы пучок баата бу төбөҕө биир кыра төбөҕө киирэр холобура. Элбэх баай баата киирэр. Кытаанах гына били сирэйэ били төгүрүк иин буоларын курдук формируйдугун. Аҕайаҕа уктаххына маннык куһаҕан баатык көстөр холобура. Ол иһин элбэх уган хайыбыт оҥоробун. Ото инникити маннык кукла оҥорорго дьону биир дойдулаахтаргын үөрэтэр баҕа санаа баар дуо? Үөрэтээччибин, аха, мастер-класс эмиэ ыытааччыбын. Баҕалаах дьоҥҥо суруйдахтарына, бириэмэ булан, холобура, көрсөн үөрэтээччибин. Диэн олус үчүгэйдэр, дьэ бу сирдэрин харахтарын көрдөххө, дьэ маннык кыраһыабай баҕайы харахтаахтар, уостаахтар, хас биирдии кукула тус-туспа бэйэтэ уобарас, уобарас буолан тахсар буоллаҕа дии. Онтон дьэ кукула тигэ олороҥҥун Татьяна эн тугу ханааччыгыный, тугу толкуйдааччыгыный? Атын куукула тигэ олорон сынньанабын мин холобура. Оҕолорум эмиэ бу бэйэтэ дьарыктаах диэн холобура астыналлар, мэһэйдээбэттэр. Бэйэм уучум Оттон улахан уоннаттан хайдах бу куукула буоларын игин эрдэттэн токуйдуу олорон били оҥоробун холобура. Оҥоролорун токуйдуур буоллаан Оҥоролорун токуйдуубун хайдах хараҕын дьүһүннүүрбүн, хайдах таҥас тигэрбин, эрдэттэн барытын токуйдуубун. Холобура, баттаҕын иин бу холобура заказтыыбын эрдэттэн. Биирдиилээн хакастыыбын чэ холобура. Онто холобур бу баттаҕын, бу атахтарын таҥаһын эҥин киһи буларыгар интернет хитимиттэн эҥин булуон сөп буоллаҕа дии. Боростой буларга. Любой тухха интернет магазиҥҥа хакастахха сөп. Урут урут курдук буотах урукку урут наһаа боростуойа суох этэ билигин олох боростуой. Уонна дьэ бу курдук атахтара хамсыыр эҥин буолан оҕо оонньууругар даҕаны ол интэриэһинэй буоллаҕа дии. Татьяна, онно дьэ бу куукулаларын иһирдэрин харахтарын бу маннык бартын румяналаан, тупсаран, киэргэтэн биэрэн. Холобура бу румяналаабатахпына куһаҕан боростуой баҕайы буолар диэххэ сөп дии. Онтон уже румяналаатахпына уже киэркэйэр. Ону анал румяна дуу, краска дуу биитэр? Сухой красканнан, кисточканнан краскалаан биэрэбин. Чоҕоно били уже более туох буолар более били живой оҕус буолар диэххэ сөп дии. Бу биһи көрөөччүлэрбит туруйбуттар куукулалар хантан атыылаһыахха сөбүй диэбиттэр сөп уонна куукула аналлаах лекала дуу киэп дуу көрдөрүө дуо диэбиттэр илдьэ кэлбэтиҥ диит илдьэ кэлбэтим Оттон лекала киэп диэн холобура интернеккэ көрдөөтөххө эмиэ араас барта баар булан ылыаххытын сөп холобура туохтан ыарахана Уонна аҕыйах туохтан турар диэтин дии? Аха, холобура иһин быһаҕыт, атаҕын иккилии уонна төбө бүттэ. Боростой туох, аҕыйах оҕус туох. Материала иһин аҕыйах барар. Хаамайтан туга бу төбө ыарыыта диэххэ сөп дьэ киргэтээһинэ буолар. Хайдах таҥаһа тигэн, хайдах оҕуруолаан, киэргэтэн таҥыннарабын диэн дьон ол өттүтэ чэһин туох оҕус, токуйдаах оҕус буолааччы. Ата бу куклатын бэйэтин тигэ үөрэннэххинэ уже боростуой. Уонна бу илиилэрин атахтарын хайдах туттараҕыный бу? Атын халыҥ улахан моток сап ылбытым. Халыҥ били быстыбат диэн. Уонна ол сабы маннык бу манан уган, бу манан таһааран күүскэ тардан баайабыт холобура. Бу биир илиитигэр баайылла сылдьара холобура көстөр бу кыратык. Уонна бу тимэҕинэн бу курдук хайыыр эбиккин дии? Уонна тимэҕинэн туттарабыт. Туттаран биэрэҕин. Дьоҕоно бу хамсыыр. Ти холобур тимэҕэ суох онто маннык тэҥҥэ тигэн кээстэхпитинэ хамсаабат буолан хаалан сөп Хамсаабат буолара. Олох били ыгыччы тигэн кэбиһэр буоллаан дии чуть-чуть маннык эрэ гынаҕын бүттэ. Оттон бу тимэх буолла уже маннык хамсыыр. А так специально эмиэ туох эрэ туттарардар бааллар быһылаах. Ата мин тимэҕинэн туттара үөрэннэҕим дии Бу оонньуурдар каркастаахтар дуо диэн ыйыппыттар. Оны каркастара суох Бу оонньуурдар каркастара суох. Барыта туох иһигэр син чепух диэххэ сөп. Кытаанахтык угуохха наада. Оччоҕуна уже бэйэтэ маннык турар. Күүс ону холобур Уонна бу маннык бу бачыҥка хакастыгын холобура или бэйэҥ тигэҕин оччоҕуна бу бу бачыҥката суох турбат холобура куукула. Ону бачыҥканы холобур отой манны атаҕар маннык бу курдук буолар дии атаҕа. Атаҕа дии курдук буолар. Оттон билигин холобура орос отон оростарын диэбит курдук уһуннарын кыччаттым кыратык. Бу холобура бу бу хаҥа тиктим уонна бу хаҥа тиктим. Кыратык кыччаттым, потому что атаҕа наһаа уһун эмиэ били хайыр. Туора иһин барар курдук хайдах эрэ. Онтон бу моойун кытары төбөтүн хайдах туттараҕын Моойун Татьяна? эмиэ ити моойугар сап иилэн баран бу манныттан макушкатыттан тардабын. Иилэн бараммын бу манан боростуой хаптарынан холбоон баран эмиэ ПВА клейинэн клейдээн биэрэбин. Оччоҕуна дьаммат. Ата төбөтө хамсаабат. Бу маннык кыратык бу. Ото бу исиһиэр киирдэххэ оҥоһуллуута наһаа боростуой оһуох эбит дии. Наһаа боростуой Арыы уустук оҕус быһыылаах. Холобура атын дьоҥҥо бу баатайын уктараары гыннахпына, холобура паапабыт кыратык көмөлөһө хатааччы, хатаабатчы холобура. Форматын иһин бартын бэйэҥ били оҥороҕун. Ону форматын оҥороргор бу туоҕунан материалынан эрэ тикпит материалгынан эрэ таһаарар буолбут дии. Ааха, тикпит материалбынан эрэ туох били палочканнан, суши палочканнан угабын уонна маннык хаас тугунан били угабын специально оннуктара атыылаһаммын туттабын холобура. Ол элбэх киһи суруйбут үтүө күнүн олус үчүгэй дьарык эбит диэбиттэр. Мин эмиэ тигиэхпин баҕардым биһиги көрөөччүбүт. Ити куклалар туох материаллары диэбиттэр. Биһиги ону эттибит. Биэрибитин диэтибит, поплин эбэтэр хлопок туттуоххутун сөп. Наһаа кэрэлэр Татьянаҕа махтал диэбит биһи көрөөччүбүт. Өссө да айа тутта сайда турдун диэн эппиттэр. Көрөөччүлэрбит санааларын кытары биһиги эмиэ сөпсөһөбүт уонна Татьяна эйиэхэ дьэ өссө даҕаны элбэх кукланы айа тута тураргар баҕарабыт. Махтал. Уонна аҕыйах тылынан көрөөччүлэрбитигэр баҕаһына. Оттон хас көрөөччүгэ баҕарыам этэ оттон дьолу-хоргуну уонна маннык дьарыктаах буолуҥ, сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктаныҥ диэхпин баҕарабын. Бэйэҕитигэр бириэмэ булан, дьиэҕитигэр олорон бачча тымныы кыһыннарга дьарык баара үчүгэй диэхпин сөп. Күндү көрөөччүлэр, хасан сырдык көрсүөххэ диэри.